oleme jõudnud redigeerimise töövahendite juures title clips kasutamise juurde. Nii nagu nimetus ütleb, võimaldab see töövahend lisada meil sissejuhatavaid või vaheslaide. Neid saab lisada ainult video algusesse või lõppu või punkti, kus meil on näiteks video tükeldatud kaheks omaette tükiksis. Enne kui ma ka sellel töövahendi klikin, ma veendun, et minu eelvaate aknas oleks resolutsioon mõnevõrra väiksem kui see 1920, sellepärast et Camtasia Studios on title clipil teatavad maksimaalsed laiused kõrgused. Nii et kui mina kasutan suuremat laiust kõrgust, siis seda title clipi saab küll kasutada, aga lõppvideos ainult, et seda siis venitatakse just õiges külgede suhtes. Aga et ma seda siin eelvaate aknas korrektselt saaksin disainida, selleks ma just teen sellise liigutuse, et võtan siit Editing Dimensions. Seal panen näiteks laiuseks siin mõne võrra väiksema numbri, näiteks 840. Keep Aspect Ratio on sisse lülitud ja okei. Okay. Kui ma olen video alguses, siis see title clip lisatakse kohe automaatselt video algusesse. Kui ma olen video kuskil suvalises punktis, siis ma saan selle title clipi küll valmis teha, aga mul jääb see vabadus, et ma saan seda tõsta parasjagu sinna, kus ma seda vaja on. Nii et vahet pole, mis moodi me seda teeme. Me loome eraldi seisvalt selle slaidi, seejärel me saame juba siit klipp pinnis seda tirida ja kopeerida. Et klikin nupul title clips. Seejärel on siin üleval nupud add title clip või remove title clip. Klikin nupul add title clip. Ja seejärel on mul siin nüüd erinevad töövahendid, tekstitöövahendid, enne kõike, mis võimaldavad mul kujundada seda sissejuhatavat või vaheslaidi. Ka eelvaate aknas ma näen siis seda kujundust. Ja ma teen ühe väga lihtsa kujunduse. Panen siin näiteks sissejuhatus, Camtasia, Studio, redigeerimise, töövahenditesse. No, tundub, et kirjavigu ei ole. Ma saan muuta teksti fonti, valides selle ja siit tekstikastisse ümber valida. Teksti suurust, värvitooni, ta on siit näiteks sinise tooni, taustavärvi, on siin fill nupp, ta on mingi elehalli tooni, natuks eledama tooni veel. Ja mõistagi ka selle paigutus siis, kus see tekst mul võiks olla. Selleks on siis joondamise töövahendid, aga ma saan siis ka siit aknast nüüd tirida selle teksti paigutust. Näiteks siia päris alla nurka tahan mina seda panna praegusel hetkel. Lisaks sellele ma saan panna ka taustapildi. Et muidugi kõikide kujundamiste juures ma pean tähelepanu pöörama sellele, et taustavärv ja tekst oleks ikkagi loetavad, et ja et me liiga kirjuks seda ei teeks. Et kui ma tahan taustapilti lisada taustavärvi asemel, siis ma background sektsioonis klikin nupule open ja valin pildi. Nüüd pildi valimisel toetatud enam levinud pildiformaadid peab jälgima samamoodi seda, et selle pildi juures oleks siis tagatud see külgede suhe, mis ka meil siin lähte videos, sest vastas juhul hakatakse seda pilti venitama, kokku suruma. No, ka siin on see efekt näha, et pilt on moonutatud, aga esialgu las see nii jääb. Nii et just sellepärast ma selle tekstiga siia alla nihutasin, et pilt jääks mul tervenisti näha. Seejärel, kui see kujundustöö on siin tehtud, ma võin minna klipp pinni peale tagasi. Klik selle peal. Ja ma näen, et mul on nüüd siin klipp pinnis uus sektsioon title clip. Kuidas ma saan seda siis lisada? Ma lähen nüüd hiirega kas siis video algusesse või video lõppu ja tirin hiire vasakut nuppu all hoides selle siia video algusesse. Lasen vasaku nuppu lahti. Nüüd nendel slaidil on teatav vaikimisi pikkus. Ja see on antud juhul minul siin 5 sekundit. Aga kui ma tahan seda lühendada, siis ma teen parema klõpsu selle peal ja ütlen title duration. Ma panen näiteks 2 sekundit. See on okei. Okay. Et vastavalt sellega siin ajateljel siis muutub selle ulatus. Nii käib siis mis tahes sellise vaheslaidi lisamine ka, et ma saan selle valmis disainida. Kõik need vaheslaidid lisatakse mul siin clip pin vastavasse sektsiooni ja saan nüüd tirida siis vastavalt. Ja kui ma klikin siin play nupu peal, siis esimesed 2 sekundit on mul see sissejuhatav slaid. Ja seejärel hakkab video peale. Nüüd, kus mul on lisatud sissejuhatav slaid ja seejärel on video, saame me rääkida ka transitions töövahendist. Ma usun, et enamus meist on sellega kokku puutunud tavaliste slaidiprogrammide kasutamisel. Nii et ka siin on see sama asi olemas. Klikin nupul transitions, mul see eelvaade siin muudetakse. Ma näen, kus on mul võimalik need üleminekuid tekitada. Mul on siin ka vanu üleminekuid alles video lõppu, nii et need ma saan siit lihtsalt ja kiirelt eemaldada, et pilt oleks selgem. Ja seejärel see väike nooleka kast siis tähendab seda, et mis moodi toimub üleminek nüüd sissejuhatavalt slaidilt esimesele videole. Seejärel juba järgmisele videole, järgmisele vaheslaidile ja nii edasi.
Nii et võtan näiteks siit pikseleid ja tirin hiire vasakut nuppa all hoides selle siia noole peale. Ja seejärel saan seda vaadata jällegi. Ma lähen siin klippini peale, lähen video päris algusesse. Ma näen, et see üleminek on mul siin jällegi oma ette jupina lisatud. Klikin play nuppu peal. Ma näen, et siis toimub selline pikseliteks jagunemine. Seejärel hakkab video peale ja mõistagi ma saan ka selle üleminekul muuta pikkust. Saan teha jällegi parema klõpsu selle peal ja võtan siit transition duration. Ma näen, et näiteks üleminek kestab võib-olla 1 sekund. Okei. Okay. Saan vaadata jällegi, mis moodi see video mul nüüd välja näeb. Toimub kiirem üleminek. Hakatakse juba tegevuse lindistama. Ja video käivitub. Ja neid on võimalik siis hiljem ka muuta. Minnes uuesti transition spawni peale ja asendades see. Või siit eemaldades, remove from storyboard, klippini peale tagasi.